Shalom, selamat hari Minggu man kam orang tua kami ras teman-teman. Mungkin sebelum kita memulai praibadah kita, apakah sudah salaman dengan kanan dan kirinya? Oke, jadi seperti biasa, supaya kita lebih semangat untuk menyambut hari Minggu yang cerah ini, meskipun kita sepi, tapi nggak apa-apa, tetap kita bersukacita. Kita mau bersukacita dulu, kita mau angkat satu lagu pujian kita. Perkuah Atendu. Boleh kita sambil bangkit berdiri, kita bertepuk tangan. Belum masuk sound ya. Mari kita sambil bertepuk tangan, kita memuji nama Tuhan, kita bersukacita. Perkuah atendu ngenca pengarapenku, labo lit si deban si pengas. Sekali lagi, perkuah atendu. Perkuah atendu ngenca pengarapenku, labo lit si deban si pengasup aku. Malem me ateku nggeluh teruk kabangndu, isikapken Tuhan kerina kegeluhen. Bage kepe tuhu kegeluhen anak Tuhan, si tetap harapken perkuah atendu. Sekali lagi kita angkat lagu pujian ini, lebih semangat, kita bertepuk tangan. Perkuah atendu. Perkuah atendu ngenca pengarapenku. Labo. Sekali lagi kita katakan, perkuah atendu. Perkuah atendu ngenca pengarapenku. Labo lit si deban si pengasup aku. Malem kal ateku. Malem me ateku nggeluh teruk kabangndu. Isikapken Tuhan kerina kegeluhen, bagem kepe tuhu kegeluhen anak Tuhan, si tetap ngarapken perkuah atendu. Sekali lagi kita nyanyikan lagu ini, kita lanjut ke ayat yang kedua. Bujur ningku bandu si enggo nampati aku, bas teruk kuasandu kuendesken geluhku. Bene me kerina kiniarun ateku, Tuhan si ngangkatken kerina perbebenku. Tetap kuendesken kegeluhenku bandu, jadikenlah aku jadi perkakasndu. Puji Tuhan. Enggo banci kam kundul kerina orang tua kami, kita akan masuk ke dalam penyembahan kita. Boleh ambil sikap yang paling teduh, hati yang siap untuk menyambut Tuhan di hari Minggu ini. Kita angkat lagu pujian kita, Kuada Sebagaimana Kuada, Besar Anugerah-Mu. Selamat hari Minggu man kam orang tua kami ras teman-teman yang baru hadir, boleh langsung duduk di tempatnya sambil mempersiapkan diri dan hati, mengambil waktu teduh, karena sebentar lagi kita akan masuk ke dalam penyembahan kita. Kuada sebagaimana. Kuada sebagaimana kuada, berdiri menghadap tahta-Mu, Bapa. Minggu, selamat beribadah. Shalom. Selamat wari Minggu man banta kerina. Wari enda si bengketi wari si pemena i bas bulan Maret. E maka guna kehikmaten kebaktinta, mari si nonaktifken tah pe mode silent kerina alat-alat komunikasinta. Persilahken kami. Alu mehamat perpulungen ipindo kami tedis, barisen prosesi memasuki ruangan kebaktian iiringi musik. Perpulungen enggo banci kam kundul. Masuk kita ku bas kata pengalo-ngalo bage pe piga-piga kari penekanen momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penekanen momo, si pertama, e me kap bidang Koinonia Permata. Akan dilaksanaken Bible Exploration Journey dengan tema Story of David pada hari Minggu, 1 Maret 2026, sepulang gereja di ruang baca. Mari membaca Alkitab bersama. Si peduaken, akan dilaksanakan Ramah Tamah Permata Mahanaim pada hari Minggu, 1 Maret 2026, setelah pulang ibadah. Info lengkap sudah di-share di WA Group Mahanaim. Si peteluken, akan dilaksanakan perpulungen Permata pada hari Sabtu, 7 Maret 2026, jam 16 WIB di GBKP Runggun, Bogor. Si peempatken, akan dilaksanakan Sportify Permata pada hari Minggu, 1 Maret 2026, jam 13.00 WIB. Untuk info selengkapnya akan di-share di WA Group Permata. Si peduaken, kategorial Saitun. PA Saitun ilakoken i bas wari Kamis, 5 Maret 2026, jam 9.30 WIB, i Saung DUB. Tuan rumah, Nande Hagaina Sembiring ras keluarga Bapa Christian Sebayang. Pengelayasi ibabai Pendeta Melda Beru Tarigan. Momo si peduaken kerna doa pagi. Mulai hari Sabtu, 7 Maret 2026, ilakoken doa pagi si terbuka man kerina anggota jemaat GBKP Runggun Bogor Barat. Ibenaken jam 7 erpagi-pagi, ingan pulung i ruang sermon GBKP Runggun Bogor Barat. Iharapken dukungen ras kehadiren kerina jemaat. Si peteluken, PWG. Pelajaren katekisasi imulai i bas tanggal 8 Maret 2026. Man anak-anakta si ateta mengikuti pelajaren katekisasi enda, banci mendaftar ku seksi PWG, Diaken Bapa Abram Ginting. Masuk kita ku bidang diakonia, si pertama, diakonia karitatif. Paksana irawat i Rumah Sakit Brawijaya Saharjo Tebet, anakta Tias Milala Permata Sektor Yasmin. Si peduaken, enggo idilo Dibata turang seninanta Andreas Purba, ntah pe Bapa Evania, naras Diaken Disnawati beru Kembaren, anggota GBKP Runggun Tanjung Priuk, i bas tanggal 27 Desember 2025 i RSCM Jakarta. Janah enggo ikuburken i bas tanggal 28 Desember 2025 i TPU Kebun Nanas, Jakarta Timur. Ngapuli klasis ilakoken i bas wari Senin, 2 Maret 2026, benaken jam 7 berngi i GBKP Runggun Tanjung Priuk. Si mewakili Runggun Bogor Barat e me kap Pertua Diaken Sektor Sukadame. Si peempatken, ngapuli ku keluarga Bapa Viga Tarigan Runggun Bogor, ilakoken i bas wari Selasa, 3 Maret 2026, jam 19.30 WIB, i GBKP Runggun Bogor. Renungen ibabai Pendeta Mestika Ginting, ras si ngerana mewakili Runggun Bogor Barat, Pertua Bapa Jiani Sembiring. Berikutna seksi DAI. Sesuai koordinasi ras RT RW domisili gerejanta, maka pembagian sembako untuk sebagian warga di lingkungan Kelurahan Kedung Jaya ras Kelurahan Kedung Badak ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 14 Maret 2026, jam 8 seh jam 9 WIB. Jumlah penerima sesuai dengan data buena 65 kalak. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun man kam kekelengen kami i bas periode 23 Februari seh 1 Maret 2026, bage pe man kam kekelengen kami keluarga-keluarga si berulang tahun perjabun i bas periode 23 Februari ras 1 Maret. Gelar-gelarna banci sinen i bas videotronta. Bage pe i bas wari enda man kam kekelengen kami, si sekali enda denga ikut kebaktin i bas gerejanta Bogor Barat, mari reh kam ku lebe enda guna petandaken dirindu, persilahken kami. Syalom. Mejuah-juah. Petandaken gelar kami Senika beru Sitepu, bebere Sembiring Brahmana. Kami Vikaris GBKP Runggun Bogor dan Runggun Sukabumi. Kami enggo melayani i Sukabumi 1 tahun lebih. Beberapa kali enggo ngelit ku Bogor, tapi enda denga ku Bogor Barat. Sesuai kari ras jadwal, mekuah ate Tuhan, bulan 8 kari kami itangkuhken jadi pandita, enggo dung masa vikariat kami. Janah kami permata denga. Enda kuakap petandaken arah kami, kam kari orang tua kami erban orat tuturta, bujur. Bujur ninta man vikarista, selamat datang i bas gerejata Bogor Barat ras radu ras kita melayani Tuhan. Selanjutna, idilo kami kam panitia Paskah guna erberita kerna Paskahta. Persilahkan kami. Shalom, kami dari Panitia Paskah akan menyampaikan beberapa informasi terkait rangkaian acara Paskah kita. Yang pertama, aksi puasa Passion yang ketiga. Dalam Minggu Passion yang ketiga, jemaat GBKP Runggun Bogor Barat diajak berpuasa sebagai bentuk perenungan akan sengsara Tuhan Yesus menuju penyaliban. Hari Senin sampai Sabtu, jemaat diajak berpuasa dengan tidak mengkonsumsi daging sapi dan olahannya, serta hanya membuka media sosial 2 jam per hari, yaitu media sosial Facebook, Instagram, dan TikTok. Setiap hari Rabu, jemaat dihimbau berpuasa penuh, tidak makan dan tidak minum, mulai jam 7 pagi sampai jam 7 malam, atau akumulasi sebanyak 12 jam. Jemaat dipersilahkan jika ingin melaksanakan di luar dari jam yang ditentukan panitia selama akumulasi waktu adalah 12 jam, seperti jam 6 pagi sampai jam 6 sore atau jam 8 pagi sampai jam 8 malam. Bagi jemaat yang tidak dapat mengikuti puasa penuh, dapat mengikuti sesuai ketentuan pada puasa pantangan dalam Minggu Pasion ketiga. Yang kedua, aksi Paskah. Dalam rangka Paskah, GBKP Runggun Bogor Barat mengadakan pengumpulan dana untuk Yayasan Kanker Anak Indonesia. Dukungan dapat disalurkan melalui BCA dengan nomor rekening yang terlampir atas nama Sefania Maya Rey Singarimbun. Konfirmasi ke nomor WA terlampir, yaitu ke Nande Alvaro Singarimbun, dan harap menambahkan kode 001 di akhir nominal. Contoh, 500001. Atau dapat diserahkan langsung ke meja aksi di pintu depan gereja. Dan mari Jemaat Bogor Barat, kita ambil bagian dalam aksi kasih ini. Flyer akan kami kirimkan di grup warga GBKP Bogor Barat. Mari kita saksikan video berikut ini. Update aksi Paskah untuk Yayasan Kanker Anak Indonesia per Kamis 26 Februari 2026 pukul 8 malam WIB telah terkumpul sebesar 6.230.007. Kita mengucap syukur atas nominal yang sudah dapat kita kumpulkan sampai saat ini. Mari, Jemaat GBKP Bogor Barat, kita berikan kontribusi terbaik kita untuk aksi Paskah tahun ini. Aksi Paskah pemeriksaan kesehatan warga jemaat GBKP Bogor Barat dilaksanakan hari Minggu, 15 Maret 2026, jam 06.30 sampai 07.30 sebelum masuk gereja. Dengan syarat, jemaat berusia lebih dari 50 tahun dan maksimal 10 orang per sektor. Pemeriksaan yang dilakukan adalah tensi, gula darah puasa, kolesterol, dan asam urat. Pendaftaran dan info lebih lanjut dapat melalui sektor masing-masing. Sekian momo dari Panitia Paskah. Hari ini, sebuah cawan terletak di depan altar. Ia mengingatkan kita pada doa Yesus di Getsemani. "Ya Bapa-Ku, jikalau sekiranya mungkin, biarlah cawan ini lalu daripada-Ku. Di balik doa itu ada ketakutan, penderitaan, dan ketaatan yang sempurna. Mari, kita kepalkanlah tangan kita di atas pangkuan masing-masing. Bayangkan di sana seluruh hidup kita. Beban yang tak terucap, luka yang disembunyikan, dan rencana yang kita genggam erat karena takut kehilangannya. Yesus memahami beratnya cawan itu. Namun Ia memilih taat. Bukan karena mudah, melainkan karena kasih. Sekarang, perlahan bukalah kepalan tangan kita. Serahkan cawan hidup kita ke hadapan Tuhan. Lepaskan kendali, lepaskan ketakutan. Di dalam hati katakanlah, "Bukan kehendakku, melainkan kehendak-Mu yang jadi." Dalam penyerahan itulah kita menemukan damai. Selamat memasuki Minggu Pasion ketiga. Masuk kita ku bas kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Reminiscere, si ngingetken kita kerna perkuah ate Dibata si enggo ijujurkenNa i bas perdalanen geluhta. Perkuah ateNa me si mpelimbarui kegeluhenta, si jadi gegeh ras mpetetap ukurta ngalaken erbage-bage perbeben i bas geluh. E maka, mari sidahi Tuhan si dem perkuah ate. Perpulungen ipindo tedis. Mari ras-ras sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 5 ayat 1 ras 2. i bas gelar Dibata Bapa si dem perkuah ate, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata erpalasken 1 Johanes 2 ayat 2. Ia nanggung ukumenta erkiteken dosa-dosanta man Dibata, gelah kita iperdameken ras Dibata, janah labo dosanta saja, tapi pe dosa-dosa kerina manusia. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan arah ende-endenta KEE nomor 180, bait si pertama, dua, ras si peteluken. Yesus Kristus e kap Raja, si niangkat Dibatanta, merajai si nasa-nasa, merajai si nasa-nasa. Yesus Kristus surga nari, isuruhNa reh ku doni, jadi kaul man kami, jadi kaul banta e. Yesus pekena geluhta, maka si tandai dosanta, mbelin penampat nabi, mbelin penampat nabi. Pujin kerna Dibata si perkuah. Dibata e perkuah kap, janah isehkenNa perkuah ateNa tep-tep wari. IajarIna kita erdalan arah kebenarenNa. Dibata mulahi bangsaNa i bas imbang-imbangna nari. IingetNa perkuah ateNa man banta, janah ialemiNa dosa-dosanta. Mari dage sipuji Dibata si perkuah. Arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 333, bait pertama, dua ras pituken. Tuhan e melias. perkuah ate Dibata. La terligen man Dibata kerina perbeben ras kiniseranndu. Ngaku aku, Tuhan, kugejap salah ras lepakku, si erbahanca aku erdalan i bas kelbung si gelap. Wari-wari si kubentasi dem alu keguluten ras aru ate. Imbang-imbangku ersikap guna meneken aku. Marilah sisehken pertotonta man Dibata. O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen nari. Kawali min aku i bas imbang-imbangku nari. Desken permakan engkawali biri-biri, alu ciken ras kayan-kayanna. Alemi min aku. Babalah aku arah dalan si benar, erkiteken perkuah ateNdu. Sabap kueteh Kam bujur dingen perkeleng, janah la pernah ilupakenNdu padanNdu man bangku. O Tuhan, ingetlah perkuah ateNdu man bangku. Amin. Asa bancina perpulungen ipindo tedis. Padan Dibata man kalak si ernalem man baNa. Nina Tuhan man banta kerina, "Bujur kap kerina perbahanen Tuhan. I bas kerina si ibahanNa, Ia dem perkuah ate. Man si erlebuh man baNa ndeher kap Ia. Si erlebuh man baNa alu tutus ate, iberekenNa keperlun kalak si erkemalangen man baNa. IdengkehkenNa penderkuhna, jenari ikeliniNa ia." Masmur 145 ayat 17 seh 19. Sipuji Dibata erkiteken perkuah ateNa arah ende-endenta Kitab Ende-enden 197, bait peduaken ras peteluken. Mari sibegiken sada persembahan pujin man Dibata arah PJJ Sektor Salabenda. Kekelengen Tuhan e. bas aku terilu. Tuhan si mberendu me, ipindona ka keping, iluh mambur erdire-dire, mari soh pusuh e, i bas lagu beluh e, rindu kengasupen e, jadi saksindu Tuhan. Tegu-tegundu aku, cikelndu tanku meteruk, la pegiatndu aku ndabuh i bas perbeben geluh. Kam Tuhan nemani aku, Tuhan si njagai aku, Ia pulihndu pusuhku, i bas aku terilu. Kam Tuhan si nemani aku, Kam Tuhan si njagai aku. Terpujilah gelar Tuhan i bas persembahan pujin si enggo ipenangkih i bas sektor Salabenda. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Nehemia 9 ayat 32 seh 37. O Dibata, Dibata kami si mbelin, si medolat dingen si megegeh. Alu tutus icikepNdu isi perpadanenNdu. Mulai i bas paksa raja-raja Asur nindih kami, seh ngayak genduari pe, lanai tanggung kiniseran kami. Raja-raja kami, pemimpin-pemimpin kami, imam-imam ras nabi-nabi kami, nini-nini kami ras kerina bangsa kami enggo ngenanami kiniseran. O Dibata, ingetlah uga belinna kiniseran kami. Benar kap perbahanenNdu, asum iukumNdu kami, Kam tetap setia. Aminna gia kami enggo erdosa. Nini-nini kami, raja-raja kami, pemimpin-pemimpin ras imam-imam la ngikutken undang-undangNdu. La ibegikenna perentah ras persingetNdu. Alu pasu-pasuNdu, raja-raja merentah bangsaNdu, kenca ia ringan i bas taneh si mbelang dingen mehumur si iberekenNdu bana, tapi la ia ngasup nadingken dosa ras nembah Kam. E maka genduari kami enggo jadi budak i bas negeri si iberekenNdu man kami. Taneh si mehumur enda si mereken pangan man kami. Kai ulih taneh lawesna kempak raja-raja si itamakenNdu engkuasai kami sabap dosa kami. Kami ras asuh-asuhen kami ibahanna bagi ate-atena, e maka kami i bas kepiceten mekelek. Seh jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Kata Dibata si pesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami i bas keleng ras lias atendu. I bas kami peringeti, i bas kami nginget mulihi masa-masa penderitaan Yesus si jadi Juru Selamat kami. Banci kami pulung i bas ingan enda. Perlu kal kami gegeh arah KataNdu, Tuhan. KesahNdu si Badia si erdahin i bas pusuh kami kerina anak-anakNdu. Segelahna KataNdu pe tuhu-tuhu banci jadi gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Man anakNdu si nehken KataNdu pe, Bapa, KesahNdu si Badia si ngajarisa. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Roma 11 ayat 25 seh 32. Roma 11 ayat 25 seh 32, enda iogeken kami jenda nari. Banci siperdiateken pustakata sekalak-sekalak. Roma 11 ayat 25 seh 32, bagenda kata Dibata, "Perkuah ate Dibata nandangi kerina manusia. O senina-seninangku, gelah ola iakapndu beluh bandu, perlu kuakap ietehndu rahasia enda. Ukur kalak Jahudi labo mersik seh rasa lalap, tapi ngayak kuh bilangen kalak si labo Jahudi jadi anak-anak Dibata. Dage kerina nge pagi kalak Israel ikelini. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, si ngkelini e pagi rehna i Sion nari, janah imasapkenna me kerina kejahaten kesusuren Jakup. Nina Dibata, 'Kubahan me iketen padan ras ia, tupung Kualemi dosa-dosana.' Erkiteken itulak kalak Jahudi Berita Si Meriah, e maka jadi imbang Dibata me ia. Tapi si enda jadi keuntungen man bandu, o kalak si labo Jahudi. Tapi erkiteken pilihen Dibata, kalak Jahudi e teman Dibata nge. Erkiteken nini kalak Jahudi e, Dibata labo erkadiola adi Ia enggo milih dingen masu-masu. Bali nge ras kam nai, o kalak si labo Jahudi. Nai, la kam erkemalangen man Dibata, tapi genduari, erkiteken kalak Jahudi la erkemalangen man Dibata, enggo ialokenndu perkuah ate Dibata. Bage me pe kalak Jahudi genduari la erkemalangen man Dibata, gelah arah perkuah ate si enggo ialokenndu e, ialokenna ka perkuah ate. Sabap kerina manusia la erkemalangen man Dibata. E maka lanai lit dalanna pulah ibahan Dibata. Si enda ibahanNa alu perayaken gelah banci icidahkenNa perkuah ateNa man kerinana. Terjeng jenda pengogenta, jalan-jalan ke Tanah Karo, banyak rumah berapat-rapat. Enda kami, Pikaris Beru Karo, menyapa kam kerina kekelengen kami, mejuah-juah Bogor Barat. Agak maksa pantunna ya. Shalom. Sehat kita kerina? Tuhulah e. Tuduhken lebe tandana kam sehat, senyumi kanan kirindu. Kekelengen Tuhan, minggu enda masuk kita ku bas Minggu Pasion si peteluken, igelari Minggu Reminiscere. si ertina ibuat erpalasken Masmur 25 ayat 6, "Ingetlah, o Tuhan, perkuah ateNdu ras keleng ateNdu si tetap." Ingetlah, enda ertina. Temata aloken perkuah ate Dibata. E maka, kami biasana perban enggo jarang kal bertahan dekah konsentrasi manusia si genduari, karena enggo mbuesa kita scroll-scroll video singkat. E maka menjaga konsentrasi perpulungen biasa lit lalap iban kami sialo-alon. Erkiteken temata aloken perkuah ate Dibata, adi begindu kari setiap kami ngataken syalom, jawabenndu adalah kataken man sebelahndu, "Inget ya, ban perkuah ate Tuhan, labo ban gegehta." Enggo si inget? Bas bagian inget nai getuk pe sitik lo dalih. Inget ya, bage. Inget ya, ban perkuah ate Tuhan, labo ban gegehta. Syalom man banta kerina. Karena di Minggu Reminiscere ini tentang mengingat, waluh kali ah kari ban kami bage, maka harus ingetndu. Kekelengen Tuhan, sebelum isehken kami bahanta wari si sendah, renungen Kata Dibata, tarik napas lebe kita kerina. Ya, senyaman mungkin, hembuskan. Ate kami ningetkenca oksigen si mbaru denga hirup kita gratis. Labo erkiteken bulan Ramadan lang, tapi erkiteken perkuah ate Dibata. Apai kita jenda si rusur ngaloken paket? Moria lah ya, Mamre ya, Moria. Atau Mamre Bogor Barat pe rusur erpaket-paket enda. Moria ya. Bayangkan bas sada wari kita menerima paket dan ketika kita membuka, kita menemukan suatu barang yang sangat mewah. Biasa ri mewah, mahal. Tapi la lit si pesan, la lit kita bayar sepeser pun, tapi ibereken man banta. Uga kira-kira perasanta? Ih, la ka nge kam tersungkun-sungkun janari kai bage lang ya. Senang saja. Puji Tuhan, puji Tuhan. Em perkuah ate Dibata. Em si bakalen ibahas kita bas wari enda. Paket yang sangat luar biasa, jauh melebihi segala paket yang pernah kam terima. E maka ketika kita ngerana kerna aloken perkuah ate Dibata, syalom. Puji Tuhan. Tapi sora Moria si gangna arah Mamre kurang. Mamre saja ya. Syalom Mamre. Mis tawai Moria la fokus. Karena Reminiscere kita harus mengingat. Karena tentang ingatlah, he. Syalom Mamre. Labo ban gegehta. Man sebelahndu saja sekali kataken, aku ndai enggo kuhapal. Man sebelahndu saja kataken. Kekelengen Tuhan. Next, tolong, Bang. I bas Minggu Pasion si peteluken enda, idah, ya. Lit iban kami telu pertanyaan pembuka memasuki Pasion peteluken kerna uga kita ningetken maka, "Ingetlah Tuhan, inget min perkuah atendu, o Jahwe." Karena dari jawaben enda, lit kari luahta mulih. E maka penungkunen si pertama, kai nge kira-kira alasenta wari si sendah kita berkat ku gereja enda? Silahkan merenung 3 detik. Kai ndai kira-kira alasenta berkat ku gereja? Apakah karena Tuhan mengasihi kita, karena kita sudah menjadi orang baik, atau Tuhan mengasihi kita dan kita mau terus menjadi lebih baik? Dua hal si berbeda e. Erkiteken mehuli aku, e maka sendah wari Minggu aku berkat ku gereja. Aku mehuli kin, aku tutus, aku taat, aku kalak GBKP. E maka berkat aku ku gereja. Ras penungkunen sada nari, apakah alasenta ku gereja sendah erkiteken Tuhan enggo mengasihi kita? E maka reh kita ku gereja karena kita mau ingin menjadi lebih baik. Adina beda kari kalak si mbaba luah si pertama enda. Adina si pertama enda mulih ia kari, bahagia ia. Kebahagianna erkiteken enggo ka dung sendah, enggo ka dung gereja. Enggo dung bagi sada rutinitas, sada tugas, erkiteken segelah ula sempat reh tim PRT, telu kali aku la gereja, bage kira-kira. E maka mulih enggo dung gereja, bage saja. Tapi adi kalak si penungkunen si peduaken enda ndai, ia reh ku gereja erkiteken tehna enggo ialokenna keleng ate Dibata, e maka ku gereja aku. Perlu aku gegeh arah kata Dibata. Perlu aku gegeh arah ngidah senyum teman-temanku. Perlu aku gegeh arah radu ras aku ras temanku muji Dibata. E maka mulih ia kari tekadna tetap menjadi lebih baik. Kai ide-ide si muncul, ise si ingetna rempet notokenca dan lain-lain. Beda luahna kekelengen Tuhan. Enda paksa genduari. Si peduaken, ngerana kita kerna masa lalu. Kerina kita kalak perdosa. Lit bas ingan enda si la lit dosana? Kerina me bage, siakun kita, aku pe si ngerana i lebe enda kalak perdosa. E maka ketika kita berbicara tentang pasion, penderitaan, kesengsaraan, mungkin dua kata enda akan selalu diulang-ulang i bas ibadah-ibadah sebelum Paskah. E maka kita diajak nulih ntisik ku pudi, nginget mulihi uga perdalanen kegeluhenta, si adi siukurken labo sekali e kal pe pernah kita tadingken Dibata. Amin. Karena kita selaku kalak erkiniteken akan tetap hidup dan terus berjalan bersama janji-janji Allah, padan-padan Dibata, keleng ate Tuhan, perkuah ate Tuhan, temanta erdalan. E maka i bas perdalanen geluhta si mungkin, dah kam lit rusur kalak, dosa tidak sengaja, dosa sengaja nina. Jadi kami langsung ikataken kami, intina dosa. Mau sengaja tidak sengaja, intina kita enggo ngelakoken dosa, kita perdosa. E maka kekelengen Tuhan, cara hidup kita saat ini sangat dipengaruhi oleh apa yang terjadi di masa lalu. Adina lalap kita dihantui oleh, "Pernah aku erban salah, mbelin kal dosaku, jahat kal aku ras si debanna," e maka nggeluh paksa genduari pe kita selalu merasa tidak layak. Dah kam sia-sia perkuah ate Tuhan ndai. Tapi adina sieteh maka i bas kayu persilang e enggo tuntas, enggo selesai ban Tuhan, sieteh maka geluh si idalani kita paksa genduari, lit tekadta untuk tidak mengulang dosa yang sama. Syalom. E maka kalak si lalap dibayang-bayangi masa lalu, lenga termaafkenna dirina, lenga terampunina dirina, lalap reh dauhna nge ras Dibata. Engkap makana kalak mbaba toto pe, "Ia, aku la lebe, aku la pang." Langkai ndu kebiaren ertoto ya. Ertoto man Dibata. "Ya, kam mbaba toto," ningen. "Ia, aku ula lebe, aku minggu si reh." Lit kita bage, kuakap Bogor Barat enda lang. Arah perdempaken te pe kuidah doa kerina, doa, doa. E maka adina kita memahami maka kita sudah ditebus tuntas selesai arah kematen Yesus e, e maka ergiah-giah kita ersaksi. Maka si enggo terjadi di masa lalu, segala dosaku enggo iselesaiken Dibata, e maka aku mau bersaksi tentang kehebatan Tuhanku. Semelket dan seburuk aku pe iampunina. Amin. Harus lit keyakinan bage kekelengen Tuhan. E maka cara geluh hidup si genduari sangat ditentuken uga kita menerima kai si enggo terjadi i bas masa lalu. Kam Mamre kami, lit denga kam si langa move on? Move on mantanndu bage, lit denga? Lang ari, bage jilena kerna Moria Bogor e. E maka peteluken, janji Allah akan masa depan. Kalak si meteh ras mengimani maka geluhna erdalan i bas teruh perkuah ate Tuhan, masa depanna pe lanai pernah ikhawatirkenna, karna tehna e labo dahinna. E maka i bas minggu Reminiscere enda, inget min perkuah atendu, o Jahwe, mabai kita ngadin tisik, peteneng pusuhta, ras inget uga keleng ate Dibata, e maka i bas kita menatap melangkah ku depan dengan segala rencanata, lanai kita bersandar man gegehta saja, tapi kita bersandar dan melibatkan Tuhan. E kap makana muncul quotes-quotes anak muda da kam. "Atur saja Tuhan. Kemarin aku yang ngatur, berantakan semua," nina. "Atur saja Tuhan. Nderbih aku ngatursa, sontar kerina." E maka, rencana kita akan masa depan lebih banyak bersandar pada kekuatan diri sendiri atau mengandalkan Tuhan. Shalom. Ingetna denga? Ai, si la ingetna e lo dalih getuk sitik ning kami ndai. Adi kami mbarenda kutah, suruh mamak belanja ku kedai bage, inget getuk-getuk cupingndu maka ingetndu seh kedai kai man tukuren nina. E maka temanta pe adi la ingetna sekali kata-katana getuk sitik lo dalih. Next, Wang. E maka kekelengen Tuhan, kai nina invokasiota? Mes begi ndai jelas kal nina liturgosta, berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erpalasken 1 Yohanes 2 ayat 2, Ia nanggung ukumenta erkiteken dosa-dosanta man Dibata, gelah kita iperdameken ras Dibata, janah labo dosa-dosanta saja, tapi pe dosa kerina manusia. Mari kita mengenal sang sumber perkuah ate. Ise kin sang sumber perkuah ate? Ia me kap si enggo nanggung dosanta, nanggung hukumenta, hukumen keterpisahan kita dari Allah. Tapi segelah kita iperdamaiken, segelah kita itebus, segelah kita tuntas, perkuah ate me janji padan Dibata. Dan perkuah ate adalah nyawa Kristus. Yesus e mate guna menuntasken keterpisahenta ras Dibata. Segelah kita berdamai ras Dibata, segelah kita banci rembak ras Dibata. Arah perkuah ate, arah nyawa Juru Selamatta e me kita iperdamaiken ras Dibata. E maka kekelengen Tuhan, siapa yang layak? Da kam jelas nge ituriken invokasiota situhuna. Labo dosa-dosanta saja, tapi pe dosa-dosa kerina manusia. Konteks pada paksa si e, Jahudi, non-Jahudi, bage-bage je rusur. E maka siapa yang lebih layak? Lit kiniganjangen ukur. E maka ise kin menurutndu si layak? Tatap sebelahndu e, menurutndu ia layak? Layak nindu, tapi lemas kal kam ngatakenca. Kataken bana, "Layak kam teman," ningen. Situhuna da kam lit, adi lit denga penungkunen, siapa yang layak ningen bage, nuduhken karakter-karakter manusia si enggo memang jago kapna bana. Jago ia menghakimi, maka beluh ka ia ngatakenca, "E layak, e lang." E telu kali absen PA-na, telu kali absen PJJ-na, maka la layak. Jago, jago menghakimi, jago menilai, jago jadi juri, padahal kita diajak jangan menghakimi, kasihilah. Jangan jadi juri, jadi saksilah, dahin kalak Kristen si tuhuna. Maka adi lit denga biak-biak penungkunen rusur kita menghakimi kekelengenta e, sendah kuakap cukup jadi sada persinget man banta. Syalom. Enam intina kal. Jadi lanai bo kita nggit menghakimi ras si debanna. Lanai nggit kita mpekitik-kitik kalak ras si debanna. Moria e pe lanai bo lit gegehna cikurak ban ingetna. Inget ia, ban perkuah ate Tuhan, labo ban gegehta. E maka kekelengen Tuhan, next, Bang. Arah ogenta si pemena Nehemia 9 ayat 32 seh 37 kita melihat bagin pertoton pengakun dosa bangsa Israel ketika ia mulih, kenca ia mulih bas pembuangen nari, e maka secara keseluruhan pasal 9 enda si tuhuna nuriken uga bangsa Israel ia pulung berpuasa ngoge Taurat ras ngakuken dosana. E maka bagin ayat 32 seh 37 enda pertoton pengakun dosa bangsa Israel i teruh kepemimpinan Nehemia. Ia mengenang, ia mengingat kai si enggo terjadi man nini-ninina, si berkali-kali nilah i bas dalan Tuhan, tapi berkali-kali juga Tuhan tolong. Berkali-kali pulah, berkali-kali nadingken Tuhan, tapi berkali-kali pe Tuhan tetap tolong. E maka i bas ia mengenang, ia nginget kai si terjadi, e maka iakuina i bas ayat 33, seh maka pengakunna, "Benar kap perbahanenna asum iukumndu kami," nina. Layak nge kakna ia ngaloken hukumen e adi ingetna dosa-dosa si ibahanna. E maka paksa si e keadaan bangsa Israel ketika mulih pembuangen nari, lenga ia seutuhna merdeka karena dia masih di bawah kekuasaan kerajaan Persia. Harus denga ia mereken ulih jumana, enda si ituriken i bas ayat 36 seh 37. Tuhu-tuhu inanamina nge kiniseran e, lenga ia merdeka seutuhnya, tapi iingetna maka seh ku dosa-dosa pendahulu-pendahuluna maka benar nge kap kami kena ukum bage. Kita da kam jarang bage ya, salah pe kita kalak min kena hukum. Tapi kalak enda i bas pertotonna ikatakenna, "Inget min kiniseran kami, Tuhan, inget padanNdu, Tuhan, mekuah ateNdu kami, Tuhan." Da kam, i bas ia mengenang, ia mengakui salah dosana, dan ia menerima, ia berserah, la ia menyerah. Tehna maka lit denga pengarapen, janji pemulihan itu ada. Tuhan enggo erjanji man nini-nininta. E maka kekelengen Tuhan, erlajarlah kita bas wari si sendah. Bagi kata temata ndai, alokenlah perkuah ate Dibata. Si ate kami ngatakenca maka pertoton si dem alu pengarapen e, karena mereka memang benar-benar percaya Tuhan e setia. Mbarenda setia, seh asa genduari setia. Iingetna kap padanna, kai si enggo ijanjikenna nandangi umatna. E maka ngaloken perkuah ate Dibata, dari Nehemia 9 ayat 32 sampai 37 kita belajar, berarti tetap erpengarapen meski di keadaan kita sedang menanggung konsekuensi kegagalan. Kegagalan menjadi taat, kegagalan nilah arah kai si ngena ate Tuhan, tapi tetap ia erpengarapen amin pe sangana idalanina konsekuensi e. E maka tetap percaya Allah sanggup memulihkan uga beratna pe kapna ndalani kegeluhen paksa si e, tapi tek ia akan ada pemulihan di tengah kesesakan besar ini. Jadi, kuinget kal sada nande-nande nuri-nuri, nuri-nuri nande-nande ndai, tuduhkenna anakna video, sada video, tuduhkenna anakna main HP sebelahna e. "Enda anakku," nina. Jadi rumah pasang kami wifi nina. E maka segedang wari main HP terus, main HP terus, main game, scroll ras si debanna, nonton YouTube dan lain-lain. E maka adi ndarat kami, me lanai lit jaringan internetna, e maka sesekali tukur kami ka kuotana, tukur. Pagi pe ndarat ka tukur ka, ndarat tukur ka. Tapi dungna sekali, enggo mbue saka anakku e main HP atena, dungna berkali-kali ndai iberena dan akhirna pindo anakna, "Isi kuotaku, Mak," nina. "La banci, rumah nca banci main HP," nina mamakna. Dan jawaban si anak adalah, "Mamak jahat. Mamak kejam." Ise bage iakapndu kira-kira? Kita. Enggo melala perkuah ate Dibata, tapi sada lang, ih, ja Tuhan ndai, Tuhan jahat. Enda kal si kuarapken, tapi e la berekenna, si enggo berekenna ndai enggo terlupaken kerina. Syalom. Next one. E maka kekelengen Tuhan, Roma 11 ayat 25 sampai 32, si terjadi Roma paksa e terjadi ketegangan teologis, siapa yang lebih layak, status umat pilihan, Jahudi, non-Jahudi, Jahudi kami pewaris nina, maka non-Jahudi kena enggo gagal, kami perintis. Tapi kami percaya maka hanya karena kemurahan Tuhan kita iselamatken. E maka kami pe banci nge menggantiken kena jadi bangsa pilihan Dibata. Terjadi kesombongan rohani, perdebatan hukum Taurat ras si debanna. E maka kai si ituriken Paulus i bas Roma 11 ayat 25 seh 32, Paulus menegaskan yang pertama, rencana keselamatan Dibata e rahasia si mbelin. Makana ndai nina da kam, "O senina-seninangku, gelah ola iakapndu beluh bandu." Segelah lanai lit dalanta sombong, kita harus mengingat bahwa rahasia rencana keselamatan Dibata e jadi sada rahasia si mbelin, ketidakpatuhan dan ketidaksetiaan kalak Jahudi si kentisik jadi dalan keselamaten man kalak si deban. Maka seh i bas jumlah si enggo ipilih Dibata. E maka i bas jumlah si lebih mbelin, lebih mbelin dari Jahudi saja, erkiteken enggo ikut ras non-Jahudi kerina banci ngaloken keselamaten. Em pekerjaan Allah yang lebih besar dari kitikna otakta enda memahami, kitikna pemikirenta enda memahami rencana-rencana Dibata i bas kegeluhenta. E maka, arah rencana keselamatan si ituriken, persinget Paulus i bas Roma enda, ningetken man banta, segelah ulanai lit perpulungen GBKP Bogor Barat enda, beluh kap nabana, tapi kerina kita harus nginget maka syalom. Si peduaken persinget Paulus tentang kesetiaan Allah. Uga Allah nina, Dibata labo erkadiola adi Ia enggo milih dingen masu-masu. Segala kegagalan si mungkin pernah, segala dosa si mungkin pernah silakoken i bas masa lalu, tapi ketika kita sudah dipilih Tuhan, e la memutuskan janji padan Dibata, karena bagem pengkelengi Dibata nandangi kita anak-anakNa. Enggo pe kita erbahan dosa, enggo pe kita erbahan jahat, tapi Ia tetap setia, e maka tetap ipekena-kenana. Aku kuinget mbarenda adina gutul kami, pernah nge penggel tangkai sapu-sapu nagata ku gurung kami e. Pernah nge penggel tangkai jong jumah. Tapi dung e kari iminaki mamak e ka ngulihi. Janah nangandung kang kari ai mari kuminaki nakku, salah aku nina. Tapi sanga ngerambas ndai kai pe lo ingetno, ruas, ruas. Ntah kita pe pernah bage sekali enda kekelengen Tuhan. Belajarlah melihat uga kesetian Dibata nehken padanNa man banta. Tetap kita ikelengina, jadi ulanai kal kita gejek layak tidak layak ras si debanna, ulanai kal kita gejek si dah kurang bage, si dai kurang bagah ras si debanna. Tapi sekali enda si inget maka inget ia perban perkuah ate Dibata, labo ban gegehta. E maka kekelengen Tuhan yang diingatkan Paulus yang terakhir adalah Uga kekelengen Tuhan e ncidahken perkuah atena man banta kerinana, kerina berkesempaten, kerina banci, kerina kalak si ngaku tek banci ngaloken keleng ate Tuhan. Ras kerina e erkiteken perkuah ate Dibata, labo ban gegehta, e maka la lit kalak si menyombongkan diri, lanai saatna kita mpebelin-belin dirita, lanai kita mencari validasi, membuktikan A, I, U, E, O, tapi sieteh maka si lakoken kita e erkiteken perkuah ate Dibata. Next, Bang. E maka arah temata aloken perkuah ate Dibata wari si sendah, mbabai kita sadar maka kiniseran si turah erkiteken kinilapatuhen terterimata e. Nggit kita mengakui penderitaan bukan berarti bentuk ketidakadilan Allah. Sabar kita menghormati proses Tuhan e, ras nggit kita berjuang ras erlajar nggeluh i bas perkuah ate Tuhan, karna lit sada gelementa. Iinget Dibata padanna e me perkuah ate si ialoken kita. E maka ola sia-siaken kari kita tiap Minggu Pasion mengenang, lit ka nde narasi sungguh luar biasa. Lagu pujian pe ndai itegu-tegundu aku ras si debanna. Inget si tagang kita adalah inget Dibata padanna e me perkuah atena si ialoken kita. E maka, next, Bang. Uga sikapta, uga sikapta ngaloken perkuah ate Dibata e, da kami nggundari. Aloken perkuah ate Dibata e ternyata la cukup terjeng tahu saja. La cukup terjeng dung sekelek khotbah e, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana ras si debanna. La terjeng cukup sekedar tahu, tapi terimalah. Kalak si menerima perkuah ate Dibata pasti akan mengubah carana memandang dirina dan akan mengubah carana memandang kalak si deban. Harus terjadi perubahan, lit perubahan. E maka pai kita si jenda ban suksesta, ban jagota, ban hebatta, sehat ka kita, sehat ka anak-anakta, mejile ganteng kerina kempu-kemputa, adi siakap kin e ban hebatta, enggo bahaya. Seharusna ketika kita ngaloken perkuah ate Dibata, mengubah cara pandang kita, maka kesehaten e, pasu-pasu e, kerina, labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, labo erkiteken jagoku, tapi kerina erkiteken perkuah ate Dibata. Enggo kita si serayan, enggo ka kap kita si kerenna. Jadi ka kami vikaris, enggo ka iakap kami, kami si jagona. Jadi pandita ras si debanna, ingetlah kekelengen Tuhan, jadi kai pe kita, seharusnya ketika kita ngaloken perkuah ate Dibata, mengubah cara kita memandang dirita, maka kerina si lit i bas kita e, karena kita dilayakkan oleh Tuhan. Karena perkuah ate Tuhan si melayakken kita. E maka lanai bo lit dalanna si pandang ka kalak si deban, kitiken kasa kita karena status sosial, ekonomi ras si debanna. Mela kita selaku kalak Kristen bage. Ngaloken perkuah ate Tuhan berarti ngasup ngidah Tuhan i bas kalak si deban. E maka gua pe temanta e cerewetna, petna ngerana, mandangi ras si debanna, uga kita banci ngidah Tuhan i bas ia. Persingeti kin persingeti. Syalom. Next, Bang. E maka, ate kami ngatakenca i bas Minggu Pasion peteluken enda, i bas hebatta e, i bas jagota, i bas keberhasilenta, i bas kai si enggo ialoken kerina i bas kegeluhenta, inget maka labo erkiteken aku, tapi erkiteken perkuah ate Dibata. Janah enda pe jadi sada persinget ka man banta, ntah kita paksa lit bas titik terendah, melala kal pergumulenku, melala kal masalahku, sedih, ndele kal ateku, la kal ijawab-jawab Tuhan totoku, bagenda kal masalah keluargaku, anakku, jabuku, sangkep geluhku, temanku sada perpulungen ras si debanna, harus tetap kita ingat, lit denga perkuah ate Dibata. E maka kekelengen Tuhan, nutup renungen enda, ate kami nampilken sada video adi sieteh John Newton. Ih, ja videona ndai? Bisa, Bang? Lit ndai situhuna je video sada, video ndai hanya 1 menit kuakap, tah 30 detik gia. Arah video enda ate kami nuriken sekalak si tergelar John Newton, adi si inget kisah lagu Amazing Grace. Kuakap enda cukup jadi sada perenungen man banta, maka arah kai si ilakokenna, arah kerina kejahatenna, tapi dungna ia tetap nginget ras menyadarken ia. Maka arah Epesus 2 ayat 8 seh 9 enda, janah nimai mari sibacaken ras-ras. Epesus 2 ayat 8 seh 9, sebab Jangan ada orang yang memegahkan diri. Kekelengen Tuhan, la kel lit dalanta memegahkan diri kerna kerina si lit i bas kita enda bekas lias perkuah ate Tuhan. Kuakap la banci iputar, erkiteken la banci iputar, siendeken saja. Me bage? KEE 212, Bang. Ayat 5, enda kari terakhir pe memang endeken, tapi siendeken sekali erkiteken mejile kal kuakap ndai sorandu kerina rende. Siendeken sekali nari. Mari sibuat sikap ertoto. Amin, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas minggu-minggu kami nginget kiniseranNdu, Tuhan. Enggo aloken kami kataNdu. Bahanlah, Tuhan, ketedehen ate kami jadi gegeh kami ndalani kegeluhen kami. Kiniseran, perbeben, si reh ku bas kegeluhen kami, si labo ersentabi, sakit pinakit, menua, melemah, ras erbage-bage si debanna. Tapi arah kataNdu si enggo ialoken kami wari si sendah, tek kami, lit denga perkuah ate Dibata. Aloken kami perkuah ateNdu, Tuhan. Ajari kal kami, maka i bas kami ngaloken perkuah ate e, mabai kami jadi saksi-saksiNdu i bas kegeluhen kami. La kal isia-siaken kami kematen Juru Selamat si harus nanggung ukumen dosa kami. I bas kami enggo iperdamaiken ras Dibata, Bertekad kal kami, ipersingeti kami kal ndai teman kami e, inget ia, erkiteken perkuah ate Dibata labo ban gegehta. Sampati kami tetap melibatkan Tuhan, tetap mengingat Tuhan i bas kerina rencana kegeluhen kami. Maka dahin kami, tujun kami nggeluh i babo doni enda hanya untuk memuliakan nama Tuhan. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari kekelengen Tuhan, seh kita ku bas pengakun kiniteken, tedis, radu ras kerina kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si ras sibar kuasana, si meta langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah saksi badia, tubuh Yesus nari, si soh kiamat, ergelar si mbadia, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken mekete bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah temuh Dibata, Bapa si ras sibar kuasana, jenari reh me pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigegen pulah, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kerina kita kundul. Seh paksana kita nehken persembahan pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Tupung siendesken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 302. Inget perkuah Dibata si mbelin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Igejapken kami keleng ateNdu tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda, igejapken kami, Tuhan, maka i bas paksa enda ialoken kami kerna perkuah ateNdu, guna kami ndalani kegeluhen kami i bas wari-wari si reh enda. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kerina pemere si enggo berekenNdu man kami, pribadi-pribadi bage pe keluarga-keluarga kami. Maka i bas kebaktin enda, iberekenNdu kengasupen man kami guna mereken pengataken bujur kami man Tuhan lewat persembahen kami i bas kebaktin enda. Kam, Tuhan, si masu-masu persembahen enda, gelah banci igunaken guna pebelangken Berita Si Meriah, janah ngelakoken kerina pelayanen-pelayanen gereja Tuhan i tengah-tengah doni enda. Ertoto pe kami, Tuhan, karna kerina kami ngawan perpulungen si enggo mereken pengataken bujur i bas kerina pemere Tuhan guna keluargana, bage pe i bas persembahen perpuluhen. Kerina enda, Tuhan, iserahken kami ku bas tan Tuhan. Tek kami, Tuhan, maka kai si igejapken kami enda la lit si sia-sia. Kam si masu-masu kerina kami ngawan ni perpulungen i Bogor Barat enda khususna, si enggo mereken persembahen pengataken bujurna ku Tuhan. Bapa, ertoto pe kami karna kegiaten-kegiaten, program-program pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan i Bogor Barat enda, i bas bidang koinonia, marturia, bage pe diakonia. Kam si masu-masu, Tuhan, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Ertoto kami karna kategorial Permata, si lit piga-piga kegiatenna. Bible Exploration Journey, Ramah Tamah Permata, Perpulungen Permata, ras Sportify Permata, gelah enda banci ilakoken anak-anak kami Permata, pengurus bage pe kerina anggota Permata banci ikut muat bagin i bas kegiaten enda. Gelah ngasup anak-anak kami, Tuhan, nggeluh bagi si ngena ateNdu saja. Ertoto pe kami kerna kategorial Saitun, si i bas tep-tep wari Kamis ngelakoken karna PA Saitun. Bage pe rencana karna mulai i bas wari Sabtu enda, ilakoken me doa pagi si ikoordinir kategorial Saitun. Mari Tuhan, Kam tetap ngarak-ngarak kegeluhen orang tua kami. Sehat-sehat orang tua kami, tetap ia erpengarapen, erpengendes man Tuhan i bas ndalani kegeluhenna. Janah kerina kami anggota perpulungen, saling mendukung kami i bas orang tua kami enda, bage pe i bas kerina program-program pelayanenna. Ertoto kami, Tuhan, karna bidang diakonia. I bas paksa enda, paksana irawat anak kami Tias Meliala. Iserahken kami kerina proses pengobaten anak kami enda, Tuhan. Kam si mpebalem kerina pinakit. Kam si mereken ukur si tetap man anak kami bage pe keluarga guna ndalani pengobaten-pengobaten, janah tek kami, Tuhan, i bas paksana anak kami sehat janah banci beraktivitas kembali i bas perkuah ate Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kegiatan ngapuli, baik ngapuli klasis i bas wari Senin, bage pe ngapuli ku Runggun Bogor i bas wari Rabu. Kam, Tuhan, tetap mereken kesempaten, kesehaten man kami, gelah banci kami ikut muat bagin i bas mereken pergegeh man senina turang kami, keluarga-keluarga si erceda ate. Tek kami, Tuhan, maka kami ipakeNdu guna jadi pasu-pasu man kalak si deban. Ertoto kami kerna senina ras turang kami, si i bas periode tanggal 23 Februari seh 1 Maret enggo tambahkenNdu umurna 1 tahun. Senina ras turang kami Ardianta Yohanes Barus, Benaya Etan Depari, Aneta Beru Pelawi, Bapa Geraldo, Nande Ian Depari, Nande Melinda Tarigan. Igejapken kami, Tuhan, segedang-gedang kegeluhenna, Tuhan tetap ngarak-ngarak i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka i bas pertambahen umurna, iserahken kami kegeluhenna ku bas keleng ate Tuhan. Tetap Kam masu-masu senina ras turang kami enda, Tuhan. Tetap ia ernalem man baNdu. Bage pe ertoto kami karna ulang tahun perjabun man keluarga diaken Bapa Adea Tarigan, keluarga pendeta kami, Pendeta Epe Sembiring, keluarga Bapa Eben Purba. Tek kami, Tuhan, i bas ia ndalani kegeluhen perjabunna, Tuhan enggo masu-masu kerina i bas perdalanen keluarga. Maka i bas pertambahen umur perjabun enda, tetap iserahken kami keluarga enda ku bas keleng ate Tuhan. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami kerna kerina ngawan ni perpulungen Jemaat GBKP Bogor Barat enda. I bas kerina keadaan kegeluhen kami, Tuhan, ietehndu kai si terjadi i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak, jabu lepas jabu. I bas kesehaten kami mungkin si kurang fit, si kesehaten kami si terganggu, Kam si mereken kesehaten si prima man kami kerina, gelah banci kami, Tuhan, beraktivitas alu mehuli. Adi lit i bas pribadi-pribadi kami, i bas jabu-jabu kami, si sanga bermasalah perekonomian kami, tek kami, Tuhan, Kam ngasup mpekeke kegeluhen kami, mereken semangat man kami, gelah tetap kami erpengarapen i bas perkuah ateNdu, maka i bas waktuna kerina banci iatasi kami alu mehuli. Adi i bas paksa enda, Tuhan, i bas anggota perpulungenNdu i tengah-tengah Bogor Barat enda, lit perbeben si mberat, tetaplah ia ernalem man baNdu, Tuhan. Sebab i bas wari enda enggo ialoken kami perkuah ateNdu si mbelin, si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Adi lit kami, Tuhan, si merasa kesepian karena kehilangan keluarga yang kami kasihi. Kam, Tuhan, si mpeteguhi ukur kami, gelah kami reh ngasupna i bas wari-wari si reh enda tetap nggeluh i bas terang Tuhan. Ngasup kami jadi saksi Tuhan i bas kerina perbeben si lit i bas kegeluhen kami, i bas paksana kami banci ersaksi, maka Tuhan si erkuasa, Tuhan si mereken perkuah ate man kami kerina, Tuhan si mpeteguhi kiniteken kami. Bujur Bapa, i bas kerina salah ras dosa kami, mari Tuhan, sasapkenNdu, ampuni kami Tuhan, i bas kerina salah ras dosa kami. Enda me pertoton sapat kami Tuhan, si isehken kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Asa bancina ipindoken kami perpulungen tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Perkuah ate Dibata mbelin kap, janah la pernah ilupakenNa padanNa man banta. Kucikep padanNdu i bas kerina kecibal geluhku, o Tuhan. Dibata labo nadingken kita i bas perbebenta. Ia tetap nampati kalak si ernalem man baNa. Erpadan aku erdalan arah kebenaren dingen ernalem kempak perkuah ateNdu, Tuhan. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata arah ende-endenta i bas Kitap Ende-enden 212, bait si pertama, 4 ras si pelimaken. sikap ukurta, mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi nalem kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ola ngilah kami i luar si la nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Erdalanlah i bas dalan si benar. I teruh perkuah ate Dibata. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, sope kita mulih masuk kita ku paksa teneng si benaken. Amin. Man kam Moria, kam lebe nalami pendeta bage pe vikarista, ras man kam kekelengen kami si wari enda ndai berulang tahun, ras berulang tahun perjabun, banci kam ku pintu depan, gelah ras-ras isalami ras liturgos bage pe vikarista. Bujur, selamat wari Minggu man banta kerina.